Hyfryd ymateb i gariad Duw. Carfan Cymru ar gyfer 6 gwlad bydd yn cychwyn nos Wener nesaf yn erbyn Ffrainc. A dyma'r garfan a mae gen Gatland y gwaith yr wythnos yma i ddewis pwy sydd yn chwarae yn y tîm. Da ni'n gyfarwydd â Jack Morgan, fel maen nhw'n dweud ar Radio Cymru erbyn hyn. Bachgen cydnerth, jaclwr da, taclwr da, dawnus, cicio'r bêl yn amlach, ac yn chwarae fel blaen a sgellwr. Nicky Smith, pen rhydd, prop pen rhydd, sgrymiwr ardderchog. Mae hwn yn jaclwr da hefyd ac yn daclwr da, hefo ystadegau uchel am y ddau beth. Mae Toby Falatau rhif 8 yn cael ei edmygu fel chwaraewr o'r safon ucha, i fod o erbyn hyn yn mynd chydig bach yn hen. Mae ganddo fo'r sgiliau a mae ono fel craig ar yn cyfer ni pan fydd sgrym Ffrainc yn gwasgu arna ni yn 22 Cymru mwyn cipio'r bêl yn sydyn. Wedyn mae'r gymeriadau eraill yma. Dan Edwards, gen bach y garfan, 11 oed, chwarae maswr i'r gweilch, a mae ganddo fo y donia i gyd i fod yn faswr arbennig i Gymru i'r dyfodol. Mae'n chwimwth, mae'n gyflym, mae o yn meddwl wrth chwarae, mae'n ymateb i'r hyn sydd yn digwydd o'i flaen o, a mae ganddo fo sgiliau i fynd ar bêl i fyny at y llinell ac i basio yn fas mwyn torri y llinell fantais. Ac yn y blaen, ac yn y blaen, yn y blaen. Hefo'i gilydd, gwneud tîm. Hefo'i gilydd mae ganddo nhw sgiliau amrywiol a gwahanol. O siap gwahanol. A mae hyn yn dal yn wir am Gymru. Fedrith Murray sydd yn asgellwr newydd i Gymru ddim chwarae fel prop pen-tin. Dyna'r safle o'n i'n chwarae, prop pen-tin. Oherwydd mae'r rif ychan, di o ddim yn ddigon cydnerth. Ar yr asgwell mae ddonia fo, a mae'n ymddangos yn debyg weithiau i'r hen Shane Williams. O ran corffolaeth maen nhw wahanol, o ran donia maen nhw'n wahanol, o ran cryfdera a gwendida maen nhw'n wahanol. Ond gyda'i gilydd, creu tîm. Gyda'i gilydd maen nhw yn cydweithio, gyda'i gilydd maen nhw'n dilyn y capten, gyda'i gilydd maen nhw'n gwasanaethu yn cenedl fechan ni, cenedl y Cymru. Sleid nesaf. Ddudodd Paul hyn am yr eglwys Gristnogol. Eglwys yr un fath â'r corff dynol. Mae gwahanol rannau i'r corff, a dydy pob rhan o'r corff ddim yn gwneud yr un gwaith. Yn yr eglwys, da ni gyda'n gilydd yn gwneud un corff, sef corff y Meseia. Mae pob un ohonan ni'n rhan o'r corff, ac mae arno ni angen pawb arall. Dyw wedi rhoi donia gwahanol i bob un ohonan ni. Da ni'n siap gwahanol, mae ganddo ni ddonia gwahanol, mae ganddo ni gryfdera gwahanol, mae ganddo ni wendida gwahanol. Ond gyda'n gilydd, da ni'n un corff. Gyda'n gilydd, da ni'n un corff Ebenezer, a mae bob un ohonan ni hefo rhan i'w wneud yng ngwaith y tîm o ddilyn y capten, yr arglwydd Iesu Grist, a gwasanaethu teyrnas Dduw yn y byd yma, yn y genedl hon. Chwiliwch am y donia. Chwiliwch am yr pethau hynny y gallwch chi wneud i wasanaethu eglwys Iesu Grist. Mae bob un ohonan ni yn rhan o'r tîm ac hefo yn gwaith amrywiol. Meddyliwch am y pethau hyn.